mpingo wa Mulungu nonse abale mwa Ambuye mundilole kuti nthawi imeneyi ndipemphere amene muli kufupi kwakuti muli kumalo kwabwino, ndingakupempheninso kuti mugwade nane limodzi kuti tipemphere. Chifukwa chani? Ndikufuna kuyankha funso kukwanilisa zopempha za wanthu ochuluka amene timayenda nawo m'magulupu akumalawi kuno ngakhale kumayiko akunja, phatikizapo ena anatumiza ngakhale maaudio achizungu ofuna kumva mbali yanga. Dzulo nambala ina yochoka ku Ireland amatero polankhula Chingerezi kuti ndimve, ndimamva ndithu akundifunsa nkhani yakuti ndikhoza kuyankhapo chani kapena ndili ndi chonena chanji pa nkhani imene ikumveka kuchokera ku wireless ya BBC documentary imene ayipanga documentary pofotokozera za umoyo wa TB Joshua, wachikhalidwe choyipa cha kwa Satana umene waululidwa ndi omuzungulira ake amene akuwatcha kuti madisciple. Ngakhale ena mamembala ankachisi akupitirira kutumphuka kulankhula zinthu zambirimbiri. Anafunsa kuti inuyo mungathe kulankhulapo chani? Mafoni oyimbidwa m'malawi muno ngakhale kunja akuchulukabe. Kundiyika pa chipanikizo chofuna kuti tiyankhe kukomera anthu amene timatsatana m'maumboni kuti amve mbali yanga pa zimene ndikudziwa pa nkhani yokhuzana ndi TB Joshua. Chifukwa chake tikunena kuti tipemphere, chifukwa nkhani ndikufuna kuyankhayi ni nkhani imene ili yosausa kwambiri. Kusausa chifukwa cha kuchuluka kwa anthu amene amalondola munthuyi, kusausa chifukwa cha kuzama kwa anthu omuzungulira munthuyi mbali zonse za uzimu komanso za thupi. Mukayiyang'ana ndi chidwi nkhani imeneyi ili ndi tsogolo la khoti. Ena mwa anthu amene akuyikapo kamwa pa nkhani ya TB Joshua adzafunika kuchita apiye pa khoti kuti akafotokozere chifukwa chakuti TB Joshua pamodzi ndi Synagogue for All Nations, phatikizapo bungwe la mkati la Emmanuel Team, munthu uja linali boma palokha. Boma palokha la mphamvu lokhala ndi anthu anzeru, maloya, mapresidenti. Mwanjira ina anali m'busa wa dziko lonse lapansi omuyimira ngakhale iyeyo kulibe ndambirimbiri. Zolankhula zako zingakutengere pa bwalo ndipo bwalo likhalapo kutsogolo kwa nkhani ya TB Joshua. Chaka ndikuti oyikapo mawu pakamwa pawo kulankhulako za TB Joshua akusoweka kuti apemphere mwachisanzo. Ine ndikusowa pemphero lanu, pemphero langa lipite kwa Mulungu kuti atiteteze, adzayime nafe zitafika povuta pa zimene tikufuna kufotokozazi, kuti pa mtendere kapena pa mavuto tidzalankhule zinthu zomwezo mosasuntha. Choncho tisoweka pemphero. Chachiwiri chimene ndikupemphera pemphero nkhani yokhuzana ndi TB Joshua. Mukangoti TB Joshua ndifunika ndikupasenso ni TB Joshua, ndikupasana TB Joshua awiri. Ndi TB Joshua 1 ndamene adzatitengere kapena amene adzayimiridwe ndi anthu ambiri ngati omuyimira
atadzakonda kumuyimira ku mabwalo a milandu. TB Joshua ooneka ndi TB Joshua 2 amene akuyimiridwa ndi Satanic Kingdom, Demonic Kingdom, kumene kuli TB Joshua 2. Kumeneku ziwanda ndizokalipa zingakwanisenso kukubweresera udani ku dziko lapansi, nkukubwereseranso mavuto pamene ukulankhula nkhani ya TB Joshua, spiritual komanso physical. Chifukwa chakuti mkuluyi anali physical komanso spiritual. Kumalankhula mwina kudziwa kuti you are not dealing with a human being. You need protection from God. That's why ndikunena kuti mugwanenane limodzi ndisadayambe kufotokoza nkhani yokhuzana ndi TB Joshua. Tikamapemphera nkhani yokhuzana ndi TB Joshua, mupempheroli tikemonso chiopsezo chachikulu chimene chilipo ndi kusakidwa kumene kwayambanso chifukwa cha nkhani imene tinatulutsa ya Plum Island Animal Disease Center. They are critical komanso ili crucial. Kotero kuti umoyo suli chimozimozi, tikusoweka Ambuye andithandize kwambiri. Kuti pali maumboni ena amene tsopano tikuwatchula kumapeto kuno, amene akukhuza kwambiri machitidwe a dziko lapansi la kumidima limene limachita sponsor dziko lapansi lino, ndi kutchula za animal disease, Plum animal disease. Zikufanana pang'ono ndi kufotokozera za ku Secret Archive. Sopano ku dziko lonse lapansi kuli malo 7 amene ali secret kwambiri komanso ndi kuli high security. Dziko lonse lapansi kuli malo 7. Akudziwa makosanawa kuti mmene ndayamba kutchula chimodzimodzi ndikuti ndimaliza malo onse 7 opsa a dziko lapansi, of which kumaliza chimenechi kulidziwisa dziko za malo amenewa with a detail, with a calculated statement, ndikuti tikulivula dziko la Satana, Satanic world ikuvulidwa, singakhale chete ikuyenera kuyambapo kuchita kanthu. Kotero pakadali panopa ngati mtumiki kuli minga yaikulu kwambiri imene ikubwera, imene ikuoneka, imene yayamba kudziwika bwino. Nthawi ina iliyonse chipinjo chifukwa cha audio ya Plum Island Animal Disease Center chikuyenera kundipeza. Ndi chifukwa chake tikufuna pemphero kuti Mulungu amene anatiteteza titakonzeredwa chiwembu chochokera ku Vatican, titalongosola za malo ozamawa a Secret Archive kumene tinakapeza Grand Grimoire, tatetezedwa kufika mpaka lero. Ndi chifukwa cha ufumu wa Mulungu komanso pemphero. Tichita ndi pemphero lomwero kuti mivi yochokera ku Plum Island Animal Disease Center isatipeze. Lero tikuyambanso nkhani ina yovuta kwambiri imene tikulongosola za TB Joshua. Tikusoweka pemphero chifukwa limene tikupitali ndi gawo lina limene limetchedwa kuti Satanic Discipleship. The Satanic Disciples ndi guluso limeneli kuliulula kapena kuti malo amenewa kwaulula. Ndi chiopsezo chachikulu kwambiri kwa ululayo
atakhala kuti sali m'manja mwa Mulungu, chifukwa ma spirit, ziwanda, mphamvu za mdima zosogozedwa ndi Lucifer sizimafuna kuyika poyera zinthu zawo, monga kumafotokoza za satanic discipleship, chifukwa muli zinthu zozama kwambiri mu satanic discipleship zimene tikufuna kufotokozera nusu lake, zimene sitingazitenso zonse. Choncho ndikusoweka pemphero. Tatiyeni mupemphere nane mpingo wa Mulungu pemphero langa ili. Atate Mulungu wakumwamba, ndikupemphani kuti pamene ndikuyamba kufotokozera nkhani iyi ya BBC documentary zokhuza ndi TB Joshua, kwayankha atumiki anu amene akufuna kudziwa kuchoka kwa ine ngati munthu woti ndakhalako mu ufumu uwoyipa, ndinene zimene ndikudziwapo, mukudziwa zotsatira ndi ukali wa anyamataja munawagwetsa kuchoka kumwamba pa nkhani imeneyi ndi chitetezo chimene anayika ku satanic discipleship. Ndikupemphani Ambuye kuti mukhale ndine, mutetezenso omvera, mutichinjirize m'dzina la Yesu Kristu. So help me God. Amen. Ndi nkhani yosausa kwambiri, nditero kuti ndikuyankheni ana Mulungu pa chimene ndikufuna kufotokozachi, chimenenso inu muli nacho chidwi kuti mumve mbali yanga. Ndilongosola mbali yanga momatenga zigawo kufotokozera mutu wokha wa chigawocho, mosapita detail chifukwa cha mpata ni nthawi yakuti zinthu zimukwanisenso kuzimvera ndi kuzisunga zochepazi. Ndipo ngati ndikotheka tidzipitirira kufotokozera, ngati tisiye ngongole pa mfundo zina zimene zifunike kuti inu muziziwe. Kwa zaka zochuluka takhala tikumva nkhani ya TB Joshua pakanema, kumuonera live, kumumvera pa wireless, amene wakhala akudziwika ku dziko lonse lapansi. Kwatuluka nkhani imene otulutsa ndi anthu otsala chifukwa TB Joshua anamwalira, koma otsala amene anali omuzungulira anapita ku wireless ya BBC kukafotokozera nkhawa zawo ndi kuulula mchitidwe umene amakumana nawo pansi pa usogoleri wa mbusa TB Joshua. Gulu lochuluka limene lakhala likumutsatira kumbuyo kwa amene anali pafupi naye ndi lambiri, ndipo ndi mamiliyoni ku dziko lonse lapansi, amphawi, olemera, osauka, akapolo, komanso mfulu diso limayang'ana pa mtumiki TB Joshua. Nzipembezo zokonda kumvera nawo kapena zosakonda, zokonda Emmanuel TV, zosaikonda Emmanuel TV, zimamverabe nzika za nzipembezo, kuphatikizapo zipembezo zimene zimapembeza tsiku la Sabata, zimene zimakhala pa udani waukulu ndi zipembezo zimene zimapembeza Sunday. Still uyu mbale wa ku Sunday amachitabe apiye pa TV m'manyumba mwa anthu amene amapembeza tsiku la Sabata. Anali ponseponse ndipo ndiwo ponseponse. Kotero kufotokozera nkhani yake yatenga mbiri komanso yatenga malo akulu ku dziko.
koma ine ndilibe zofotokoza zochulukazo, koma kwanga kungokhala kuyankha zimene zili kumbali yanga ndi zimene ndikuzidziwa kumbali yanga. Zimene ndikhoza kunena patakhala pa mdima ndikalankhula chimozimozi, patakhala poyera ndilankhula chimozimozi, patakhala pa ukwati kapena kuti pa mtendere ndikalankhula chimozimozi, malo othina kwambiri ndikalankhulaso chimozimozi. Ndikuperekayi ndi information ya zimene ine ndekha pandekha ngati Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndikuyipereka ngati information ya zimene ine ndikudziwa. Kudziwa kwanga komudziwa mneneri ameneyi ndi zaka zingapo zapita kumbuyo, kuchokera nthawi imene mtumiki wayamba kutumikira ngati ongovumbuluka ndi Mulungu kumatumikira. Mkati mwa ulendo umene wayenda mtumikiyo anadzachoka kukutumikira koonaku ndi kutengedwanso kukhala mbali imodzi ya chipembedzo cha Satana. Koma poyambapa mmene amadzuka ngati mtumiki anaoneka monga mtumiki koma asali mtumiki. Ndimafuna mbali imeneyo muimvesese, mbali yonena kuti anauka ngati mtumiki poyamba koma asali mtumiki. Chifukwa chake nchani? Kuchipembedzo cha Satana kuli ndondomeko zoopsa kwambiri zimene amagawira atumiki ku dziko lapansi mwachinsinsi, powutsa atumiki ngati misampha yokolera ana a Mulungu kuti akaone kuti ndi chipembedzo koma chisali chipembedzo. Powuka poyambapa padaoneka kuti ndi chipembedzo ndipo ndi munthu wa Mulungu. Ndisiye koyamba kwake koma ndiyambire pakati pamene tinayambira kudziwana. Mkati mwa zimene ndizifotokoza ndidzikamo mmene tinadziwanirana, koma choyambirira ndimafuna ndikufotokozereni kuti pakati pa zimene timatcha kuti aneneri owuka ku dziko lapansi amene ali ku mipingo yosiyanasiyana, lero ndimafuna mudziwirepo kapena kutengerapo mwayi pa yankho limene ndidziyankha za TB Joshua lifikirenso magawo a ufumu wa uneneri ku dziko lapansi umene watenga malo amkulu komanso kutenga mbali yayikulu ya Khristu kuyitsatira ngati mbali ya chipembedzo cha Mulungu koma ili mbali ya chipembedzo cha Sataniki. Aneneri wakauka ngati mmene adawukira TB Joshua, mbali imene ine ndiyifotokoze ndifotokoza mbali ya uzimu imene anthu onse amene mukuwamva akuthirira umboni za TB Joshua, anthuwa akuyankha mbali ya thupi ya zimene amaona ndi maso awo kapena kuchitiridwa ndi mtumikiyo ndi maso awo ndi thupi lawo. Koma olankhulawa sanali mbali ya chipembedzo cha Satana kapena sadaponda pamalo pamene panali TB Joshua, koma akatuluka TB Joshua pamalo pamene analipo pa chipembedzo chakepo, akamakaonekera kwa anthu omuzungulira pamene amatha kukaonekera ndi zizindikiro zimene zimadabwitsa anthu zimene akuziwulula lerosi. Koma owululawa sangathe kufotokoza chifukwa chimene chimampanga TB Joshua kuti aoneke pa zimene akunenazi, kuti apange pa zimene anaonazi.
kuchoka kwa TB Joshua sangathe kuchifotokoza chifukwa iyeyi anali mu inner circle ya demonic worship, satanic worship. Anali kukati, omutsatira ali kunja kwa seko imene kumachitikira chipembedzo chimene chinambereka TB Joshua kuti akhalepo ku dziko lapansi. Na chipembedzo chimenecho chimene iyeyi analikocho, malo amene analiko iyeyiwa sangafotokoze anthu awa chifukwa iwowa sanali masatanisti okhala mu gulu limenelo lakuti akadziwe chimene akupanga zili ngati mamuna wa sataniki, ngati mmene ndalili ine kulowa ndekha chipembedzo cha satana koma ndili ndi wana, ndili ndi mkazi, nkumakhala nawo azimayiwa osawadziwisa za chipembedzo chimene ine ndimapembeza. Koma lero mutati mwapeza ayaya afotokoze, akufotokozerani zimene amaona ine ndikuchita. Mkuluyi anali ndi chipinda chimene ine ngati mkazi sinimapitako, azakufotokozerani zimenezi. Mkuluyi anali odabwisa, amatha kusanzika, amatha kupezeka mzipinda zonse 6 za nyumbayi. Amapezeka ngakhale pabwalo payadi ya nyumba ya kweli ya 10 kumeti makala. Munthuyi amapezeka ali kunja, koma at the same time amakhala somala imomo. Zimene iwo amaona akhoza kuzifotokozera, ndikupanga documentary kupita nayo pa TV Malawi ndikukafotokoza za mamuna wawo. Ana akhoza kunena zimene amaona koma sanali mu inner circle ya chipembezochi. Koma outcome ya zochita za munthuyi ndi zimene zimaoneka kunja, ndi zimene zimaoneka kunja, ndi zimene mukuzimva pa BBC's. Koma chimene mkulu ya anali ndi chimene amachipembeza sangachifotokoze awa. Ndikuganiza kuti tingakhalepo anthu amene tingafotokozere pa mndandanda wathu, sindingakhale ndekha. Koma ine pakati pa anthu 7 ngatali ndi moyo enawo amene tingakwanitse kuyimirira, tikufunika tiime kuti tikalowe mu inner circle imene amapembeza mkuluyi, kumene anabadwira mkuluyi pombereka kuti akakhale mtsogoleri pa sunagoge. Mkati mmene iye anabadwa kuchokera ku uzimu wa chimene anali kuchipembeza cha uzimucho chosaoneka ndi maso, kuma disciple amene akufotokoza lerowa, amene ife tingafunike kunena za mkatimo. Ndiye mbali ya kuyankha kwanga sindiyankha zimene anthu awa akuyankha kunjazi, koma ine ndipita mu inner circle chifukwa ndi mmene ine ndinalimo, tinadziwanirana ndi achimwene amenewa mu inner, mkati mwa chipembezo cha satanic worship. Chimene nkufotokozaku chikuyereseni maso kuzindikira kuti zambiri zimene timanena kuti ndi Chikristu si Chikhristu, ndi mabungwe ena achipembezo cha satana ku dziko lapansi. Ndipo mukafika pa mfundo yakuti satanic worship, muzazindikira bwino kuti chipembezo cha satana si chokhacho chimene chimadiya wanthu poonekera, koma chingakhalepo m'dzina la Yesu. Chipembezo cha satana chikhoza kumanga m'dzina la Mulungu. Mwa njira iyi chingamatchule Mulungu pozemberera amene amatchula Mulungu adziona dzinali, koma mkatimo musali Mulungu. Ine ndifotokoza za mkati mwa chipembezo chimene achimwenewa anali kupembeza, chimene ine ndidatenga nawo mbali. Ndikudziwa kuti kundifunsako ena mwa Malawi munamvapo audio imene ndidayankha mozemba, mutandifunsa musapita mkati chifukwa nditayitanidwa ndi Mulungu sindinayikizidwe kukuulula zochuluka zonyoza amene anali atumiki, amene inu munkaona ngati atumiki. Chilichonse
chimakhala ndi nthawi yake. Mwanjira ina umboni wa TB Joshua ndikadafikira umenewu kufotokozera zambiri zimene anthu mwamva ndi kukhulupirira nazo Mulungu ndi kutembenukira nazo kwa Mulungu simukanazimva kapena mukadatayika msanga, chifukwa pakati pa maumboni amene ndikuyenera kuchitira ku dziko lapansi pali maumboni amene amayenera kubwera pa dimu osati pa full light. Kuifotokoza nkhani ya TB Joshua in a calculated statement poyamba pakubwera kwanga ikadakhala full light kwa anthu mukanathobwa maso, palibe ngakhale chimodzi chimene anthu mukadamva, chifukwa cha mtundu wa munthu amene akanamafotokoza chinthuchi, chifukwa cha chinenero chimene munthu yakadafotokoza. Ine pano ndifotokoza chichewa, koma anzanga afotokoza mchingelezi akuoneka ngakhale mu mapiksha ma YouTube, chifukwa cha advanced level imene anthu aja ali, dziko la wamva msanga than ine mchewa opanda ngakhale chithunzi chimene mukumverera. Ndidadziwa kuti kuchepekedwa uku kudzapangisa anthu osamva zinthuzi, koma ndizisiye ngati ndikulankhula ndilankhule mozilambalala, ndiyambe kayenda nena zinazi kufikira anthu atayamba kumva ndi kutseguka m'maso. Mwandiona abale kuti sindinakhale ku utumiki omaloza aneneri ku dziko auje amapanga chakuti. Mpaka pano sindinaperekepo list ya masatanisti amene tili nawo ku Malawi. Mpaka pano sindinaperekepo list ya machalichi amene ali mu satanic worship. Mpaka pano sindinapereke list ya azibusa amene ali ku satanic. Mpaka pano sindinaperekebe list ya maprofeti amene ali mu chigawo cha satanic worship. Chifukwa mamembala amene tikuatumikira, guru limene ndikulitumikira pa ma WhatsApp ndi mamembala anzipembezo zimenezo, ndipo mzipembezomo mumakhala chinthu chimene ndichifotokoze pomaliza koma yapa ndiyambe nacho ngati kungodusa chimene chimachedwa kuti addicted to a person. Kotero mamembala azibusa amene sinatchule mpaka lero, mamembala amipingo ya satana koma ali machalichi imene sinaichule mpaka lero, ali addicted to a church, addicted to a person. Chifukwa chakuti ali addicted to a person, mafounder azipembezozo, maprofeti azipembezozo ali addicted kwa iwowa, pakanakhala povuta kwambiri kuti achilandire chimene ndikufotokoza inechi. Pamenepo Mulungu adandithandiza kuti gawo limeneli ndibalisiya mwachisanzo atamwalira chemwali Grace Chinga Moffat. Ndidadziwa kuti Grace wanyamula dziko lonse la Malawi, wanyamula theka la Zambia, wanyamula theka la Tanzania, wanyamula theka la Mozambique, ngakhale half ya South Africa yanyamulidwa ndi utumiki wa Grace Chinga Moffat. Today wandisiya nsikanayi in this way imene ndili nayo kufotokozera komveka, ndikaibwera poyera ndikuifotokozera anthu amene ali addicted to Grace Chinga sitimvana pa groundipa, atayika pa icho chimene chikadakhala kuti chagwira mtima. Ndiliwete gululi powaweta atumiki awowa osapanga expose. Ndimene Mulungu anandithandizira, ndimene Mulungu amandithandizira. Lero mitima ya anthu ambiri yatembenukira kwa Ambuye. Vanthu alowa chipembedzo cha 7th day, anthu alidziwa sabata, anthu adziwa ntchito za satana ku dziko lapansi zimene sakanazidziwa. Mtundu wa zakudya zimene akuyenera kudya, kapembedzedwe kamene akuyenera kupembedza, sakanadziwa zonse zija zadzadza maaudio zija. Ndikadakhala kuti ndafulumira kulowa chigawo china chimene ndikufuna ndilowererochi. Kotero mpingo wa Mulungu, dziwani kuti Mulungu amayenera kuchita zinthu at a time, pa nthawi yake. Lero tamverani, atumiki onse ndi mboni zonse zimene mukuzimva lerozi, ndibwereze kuti gulu limeneli silili mkati
mwachochitikachi ndilongo fotokoza ngati mmene angafotokozere ayaya kunyumba kwangako ndikadzapa samwayi woti atuluse audio asafotokoze munkakhala bwanji ndamuna wanatu ayiwo asafotokoza zimene ankaona ndikukhala nawo pa 17 years ndili kuchipembedzo cha Satana chifukwa mkazi wake ndiye mweyu sinasintha ndamchosa wachiwiri yekhayo koma woyamba ndiye mweyu pachifukwa chimenechi ali ndizofotokoza ndi zimene ndikuziperekera chisanzo kuti ndiye maumboni mukuwamva madisciple ena onse amene mukuwamva kupereka umboniwa ndi amene anali kunja. Ndiye ine sindikupita kunja koma ndikufuna ndikulowetseni mkati kumene anali ameneyi. Number 1, TB Joshua anali membala mu satanic discipleship. Ndiye tikanena kuti satanic discipleship gulu loyambilira limene limakhala pamwamba pa chipembezochi limatchedwa kuti SDK, imene imatanthauza kuti satanic discipleship killer. Simunamve. Number 1, mu inner circle ya mkati imene anthu nonse patikiza mboni zonse zikupereka pa BBC sirizidziwa, akungofotokoza ma outcome akachoka ku ota ya SDK iko akatuluka kunja zizindikiro zosonyeza kuti bongololoyi anakasamba koma kumene wadzolera mafuta BBC sina kudziwe, ma discipleship sana kudziwe. Ndiye ine mbali yanga ndifotokoza kumene bongololo amakadzolera mafuta. Dziwe loyamba limene mkuluyi amadzolera mafuta limatchedwa kuti SDK, the satanic discipleship killer. Simukumva bantu. Ndipo lero mumve. Mukanena kuti satanic discipleship killer ndiye kuti mukufotokozera za gulupu lalikulu kwambiri lodziwika nsobwino ku chipembezo chimenechi. Now, mu disciples killer kapena kuti mu satanic disciples killer mmene mkuluyi adali membala woyamba kapena kuti anali iye membala mmene mugulu limeneli ndi kumene inenso ndinali membala. Disciples killer kodi kumene kuchimachitika ndi chani? Zimene zimachitika kumeneku ndiye kuti lero mmene ndikukufotokozeranimu ndikutengerani ku Mount Prayer, kuphiri kuchama kapemphera. Chifukwa chani TB Joshua amakhalira kupemphera kuphiri nthawi zonse? Kodi amakapemphera kwa Mulungu kapena amakapemphera ku zinthu zimene lero zotsatira zache anawa amaona? Number 1, mugulu limeneli kunali Mulungu amene amampanga mkuluyi kumapezeka kuti wamanga mpaka malo pa phiri limene amakapemphera pa Prayer Mount. Ndiye kumeneku ku disciples killer, satanic disciples killer kapena kuti SDK, kumene iyeyi anali membala wake Mulungu wa kumeneku amamutcha kuti Ludimaye. Mukati Ludimaye anzathu achisilamu amamutcha kuti Malakamauti. Ndi pamene pabwerera mawu akuti killer, satanic disciple killer. Now, the discipleship ya chipembezo cha Satana mukutanthauza kuti mumakhala ophunzira a Satana ndiyerekezi. Ndi mumatenga zinthu zanu kuchoka kwa Satana ndiyerekezi kuzipereka ku dziko lapansi. Komano mukanena kuti the discipleship killer ndi chifukwa chake nchani? Simungakhale membala ndi kusankhidwa mbanja limeneli la Ludimaye popanda kupha munthu physically wathupira nyama ile. Number 2, mumapha anthu kuzimu
powapusisa chimene sichili, ndiye mumakhala kuti ndinu mamembala, ndipo mulungu wanu amakhala Ludimayi. Ndiye Ludimayi amafuna kupembezedwa every week, 3 times a week. Chimenechi chimampanga mkuluyi kukhalira osakhala pakhomo, kumakakhalira kopemphera kumene anali kuja. Mukapita ku sunagoge mukayeneranso kupeza malo kumene munthu amene amakapemphera, ku Mount Prayer ake, ku phiri lopempherera limene mkulu amene amakhalako, ndi kumene kunali Ludimayi. Mukamanditsatira ndi ndondomeko zonse, ndikuti ndikukulowesani mu inner circle imene mboni izi sizingafotokoze, chifukwa ndi vana kuchimene ndikufuna kuchifotokozachi. This is typical inside chimene chimachitika ku dziko lapansi mukamayang'ana the prophet kingdom ya ku dziko lapansi, imene tikuiona leroyi, imene yadi ya wani ndi kusokoneza gulu la mpiri ku dziko lapansi. Mfumu yawo yaikulu kwambiri amatcha kuti Ludimayi, kapena kuti Malaka Mauti, the angel of death. Ndi chifukwa chake kumapezeka imfa komanso kupereka nsembe, of which mani awa mkulu tikumunena uyu anapereka nawo nsembe ngati anali membala mu satanic discipleship kira. Ndikuti anayenera kuperekaso nsembe 1 ya thupi. Number 2, Ludimayi amapha chiyembekezo cha anthu opita kwa mulungu, nkwasunga ngati akupita kwa mulungu koma ali m'manja mwace. The Ludimayi ikoza kumakupanga iweyo kumaona ngati umapemphera. Ludimayi imakupanga kumva ngati ukuchita exist pa presence ya mulungu koma ali pa iyeyo. It's a spirit. Imachita appear when you are praying. Mukamapemphera amachita appear Ludimayi, ndikukutsegula mutu kuti sine Yehova, ndine mzimu Ludimayi, the Malakani Mauti, ndine ngelo wa imfa, ndine ngelo wa chipongwe. Ndikuchita appear pamene ukupemphera paja, ndi umampanga accept moyo mwako. At the same time mumakhala kuti mukuchita business yogulisa soul to the Ludimayi imene inachitika kwa mkulu ameneyi. Now pofotokoza za munthu ameneyi simungafotokoze za zimene anthu akunena maumbonizi ndikuzitenga kuti ndi evidence yokwanira kwambiri, chifukwa awa amaona zili kunja zotsatira zithunzi, mashado osati chenichenicho. Sanganene chimene munthu amene ankachipembeza ankangoona zotsatira. Na pa chimenechi palibe munthu amene angakwanise kunena chimene tibi chocho amachipembeza mpaka munthuyo atakhala kuti anakhala ku membala wa SDK, ndipo munakumana ku SDK iko ndi kufotokozera zozama za ku SDK iko. Chinthu ichi ndicho sausa kwambiri, ndipo guru limene the satanic disciple ndi limene latsegula makachisi ku dziko lonse lapansi, machalichi amene timafotokoza kuti chalichi sichimayamba ndi munthu. Mind you be careful, chifukwa Satana watenga mbali yaikulu kwambiri ku chinthu chotchedwa chipembezo, ndi amayika ku this spirit. Nchifukwa chake nthawi zonse madisciple akuuzeni kuti mkuluyu amakonda kumapita kokapemphera. Sotomvera, Ludimayi pofuna kumusunga Ludimayi mumantenga Ludimayi akamabwera kwa inu kuti sopano ku satanic discipleship kira akukupasani. Ludimayi amakhala muchifanizo cha nsomba, kapena kuti mukapita kumaloko amakakupasani nsomba imene imakhala ndoti mumphika. Mumakhala kuti inuyo already mwakonza kale damu, ndi limene mumalipeza mukuliona pa zithunzi akuonetsa mbonizi.
mumasunga mu nsomba imeneyo imene chakudya cha nsomba imene chakudya chimene amadya the spirit of Rudimayi amene amakalowa mu nsomba imene maniwa amayipembeza amadya tsitsi koma tsitsi lokhala ma private parts a munthu. Iza kunena makosana mwambazo zikhulupirireni koma mukapanda kukhulupirira zisiyeni choncho. Limametedwa tsitsili ndiye mumaponyera padziwe pacha kuti chinsomba chija chikhale ndi moyo. Sichimadya tsitsi lokalako koma pamene patsopano chimadzabwera pa discipleship kira chimapha chifukwa chimayenera kudyabe tsitsi la munthu paka nthawi kena ku dziko la Malawi ngakhale dziko lapansi kudabwera gulu limene linkapita m'mababa shop ndi kumakagula tsitsi kumanena kuti akulifuna ma Chinese. Sizidali choncho ayi. Adali ena mwa mamembala amene ali ku satanic discipleship kira kuti akadyese Rudimayi amene akuluwa anali naye. Ngati anali man of God, why Rudimayi kumusunga? Why Rudimayi kumusunga kukhomo kwake? Why Rudimayi kumusunga pamalo pamene amanena kuti ndiye papiri pokapembezera Mulungu? Chifukwa chani? Munthu amene amasunga Rudimayi sayenera kukhala munthu wa Mulungu koma amakhala munthu wa Satana. Ndati koma ndikhale chete palibe munthu amene angamve zimenezi. Lero mmene zamveka ku Chingerezi tsopano dziko lamva chifukwa chafotokozedwa mchizungu pakuti chichewa chimavuta kumva. Ndipo ndidadziwa kuti kufotokoza chichewacho palibe amene achimve koma mmene chatsogola chizungu ine nkamabwera ndi chichewa tsopano m'Malawi kodi tikumvana pamene mpingo wa Mulungu muchereze khutu ndi chidwi chanu chonse ndi kudziwa kuti damu ili limayenera kukhalapo ndipo tsopano nchifukwa chani likupezeka kumalo kopempherera mmene amayitanisa tsitsi wanthu kumatolera tsitsi. Chimene chimachitika mpingo wa Mulungu ndi chakuti Rudimayi amayenera kupaliridwa tsitsi kumakapatsidwa mumachilongeza kukamwa chinsomba chimenechi chifukwa it's a demon. Funso ndira kuti ndibwereze ngati anali mtumiki wa Mulungu akudziwa Mulungu mwini wake koma ine ngati ex satanist amene tidali limodzi mu satanic discipleship kira ndikuyena kuperekera umboni umenewu ndi kufotokozera zoona za nkhani. Ndiye chifukwa chakuti chimadya tsitsi nthawi zina zimakupangani force kuti muphe. Ndiye kuti mumakhala mukupanga ma human sacrifice koma si chimadya magazi chimenechi. Chimatenga tsitsi la munthu kaya mupala ubweya kaya mupala la mutu koma favorite ndilapa chinena limene mwamva kuti maniwa amapala ndi kumachipasa chinthu chimenechi. Number 2, muyenera kupitisanso tsitsi la anthu akufa ku Rudimayi. Mpingo wa Mulungu muyenera kudziwa nkhani imeneyi ndi kuyimvetsetsa koma ndi chidwi kwambiri chifukwa chonena kuti dziko lapansi lonse linapusa limaganiza kuti amene akutumikira Mulungu akutumikiradi Mulungu pamene ayi. Tamverani, gulu loyamba limeneli ndimafuna ndikupasa nsoni gulu lachiwiri limene amalipembeza kapena Mulungu amene amampembeza koma mobisa kwambiri. Panali gulu limene limatchedwanso kuti satanism and science.
ndikukumbukira kuti analinso memba amene amachita nawo gululi mawu akulu amango autcha kuti SM. Mukantenga munthu kumuonetsera chimene munthu uja akuchipembeza, mumayeneranso kudziwa zozama za chipembezo chakecho, ndipo simungathe kufotokoza zambiri za munthu amene mukungomuona ndi zizindikiro zakunja kwa kupembeza kwake. Now, gulu limene lila Satanism and Science, uku kumene mulungu otchedwa Sitero Knife amaonekerako. Sotero Knife amapembezedwanso ngati uli mu gulu limeneli la Satanism and Science. Ndimafuna kuti mpingo timvane kuti kodi akamanena kuti Satanism and Science ngati gulu la yiwiri limene ine ndikudziwa kuti mkuluyi anali membala wache, chimachitika ndi chani? Mukanena kuti Satanism and Science ndiye kuti mukufotokoza za second power ya satanic discipleship. The second power ya satanic and discipleship imagona pa science ya ziwanda kumene kumachoka the spirit of Kalaino, the spirit of Simontero kapena kuti Samatero. Now, spirit imeneyi imene imampanga muntu science, imamuwelenga muntu kumuchita skani muntu, imayenera kukhala ndi anoint yake imene maprofeti amachitidwa anoint this world prophet as a prophet akudziko lapansi onse amene tikuwapanga expose lero. Kulibe ana mulungu mneneri lero kudziko lapansi, kuphatikizapo mchimwene, kuphatikizapo kakande, kuphatikizapo onse amene mukuwadziwa mu gulu lawo lonse 115 amene alipo kudziko lapansi, 36 amene atchuka kwambiri. All these guys ni mabanditi, they're after money. Amakhala kuti ali kuguwa la nsembe la satanic discipleship. They are not churches, ndiponso si mapemphero. They are out of God. Ndiye mukalowa mumene mu satanic science imakhala science ili chifukwa the spirit imeneyi imakuchita anoint, ndiye mumayenera kuyipembeza. Ndi chifukwa chake ku Prayer Mountain imene mkulu yamakhalako amakhalira kupemphera, ndipo mboni muzimve zimene zikunchinga TB Joshua zikunena kuti munthu yanali wopemphera kwambiri. True, amamuona kaya kupemphera, koma chimene amachipembeza sangachifotokoze. Ndine ndikufotokoza chimene amachipembeza chifukwa amene ndi amene tikumutcha kuti Santero. Mukamapanga the Santeros mumakhala kuti mukuchita praise science, spirit ya science ilowe mwainu imene imakamunyenya munthu kumugawa ndikumudziwa kuchokera papata, ndikumuwerenga in a calculated statement mpaka kutsitsipa nonse, ndikukhutira kuti it's a man of God. It's satanic science imene imachitika kuma prophet mpaka tsiku limene mulungu akuvomeranso kuti tidzakhale limodzi ndikuulula zozama za nkhani imeneyi, mudzakhale pomwepo. Koma tamverani ana mulungu, mukachoka ku gulu limeneli, chimene ine ndingafotokoze ndanena kuti imeneyi ndi inner circle, ndikuti ndikukupasani mulungu nambala 2 amene amampangisa kuti munthu mpaka na amange malo otchedwa Prayer Mountain kumene amakapembezera. Ankakapembezera chani? Ndiye kuti mukapembeza zimenezi potuluka kupita kunja mwampembeza Rudimaya, ndiye kuti mukamakapita mkati mwa chalichi sizamasewera. There is power inside imene mumayiona ikuyenda yomalondola dzanja la munthu.
dzanja la munthu likayenda kuti chonchi mphamvu yonse kuti ikupita kumeneko. Mukamudzutsa chonchi munthu kumamuulusa mmalere, kumuponya pansi, kumamugwira ndi kumponya pansi koma ndi dzanja, saini ya dzanja lako ukati chonchi ndikuti anthu onse kugwa kumene akupitako, kwadzutsa onse kwapeta. Chifukwa chani? There is demonic power inside this kingdom of prophets. Amaitenga kuti ndi magawo amene ndikukufotokozeraniwa. I am as an ex-satanist ndili ndi full detail with a calculated statement imene ndingaifotokoze imene ikuchitika ku dziko lapansi ndi maprofeti amene tikuwaonawa. Mind you, be careful. Chipembedzo chilichonse chimene chabadwa ndi prophet, mpingo wa Mulungu akhale Mulungu amene akhoza kuweruza nkhani imeneyo, koma ine ndilekerepa kufotokozera pomwepa. Koma ndikanakonda maso mukanayera tsopano. Gulu lachitatu limene munthu amene anali. Tili ndi gulu lina kumeneku limene limachedwa kuti SDS, limene limachedwa kuti Satanic Discipleship Sects. Sizingatheke apapa, bola pa santero munthu akhoza kulumphapo, koma pa sayansi sangalumphepo prophet aliyense, komanso apa pa SDS sangalumphe. Amene kukhala pomwepa ndipo akamapita mchipinda kukapembeza ma satanic disciples amene amajoina kingdom ya maprofeti, amayeneranso kukhala nawo kabungwe kapena mukagulupu kapena mukachipembezo kamene kamachedwa kuti Satanic Discipleship Sects. Ndi chifukwa chake nkhani imene imachitika pamenepa palibe profeti pansi panthaka ino, maprofeti azaka zinowa amene amapanga profesai mopanda kutenga kwa mphamvu ku Satanic Discipleship Sects. Sakumva munthu kumeneku kumachoka mphamvu zogonana zimene zimakatsegula maso oonera. Ukakhala pa chalichi ukupembeza, ukulalikira, ukuphunzitsa, maso amatseguka ndi mphamvu zotsegulira maso. Ndi chifukwa chake mchitidwe ogona ndi wana umene mukuumva akufotokoza ma disciples ati B. Joshua amene anali out of inner circle, sanali mu inner circle koma anali kunja mabulutu achinthu chimene amaona ankachiona ndi kugwidwa nacho ukapolo, mpaka vana kukachitidwa chisembwere, azimayi kuchitidwa chisembwere. Zingakhale zoona chifukwa chani? Ndinali nayi limodzi ku member wa Satanic Discipleship Sects. Sakumva munthu kumeneku ndi kumene kumachoka mphamvu za maso zoonera zinthu zobisika zimene zili mwa munthu. Anthu amenewa amawapasanso akala ino komweko. Kumeneku mulungu wake amene amapembezedwa kwambiri ndi amene uja amatchedwa kuti Queen of Heaven, ndi wanzimayi. Ndiye chimene chimadzachitika koposa zonse ndi Venus, God of Love. Ndiye mulungu wa bungwe limene la the Satanic Discipleship Sects, limene achimwenewa anali membala wake. Siwokhawa amwene kwanu kuno, amwene ku Uganda ndi m'mayiko mwina mu Nigeria achinaigira ndi anzawo, mukakumana nawo ku Satanic Discipleship Sects. Nkhani zogonana maprofeti kugona ndi wanthu si nkhani ya chilendo, chifukwa ndiye kumene kumachoka chitsegulira maso yawo chakuti akakuoneni inu kuti mmene mulili, ndikukudziwani mavuto wanu, ndikukupasani mphamvu yakuti mavuto wanu aja athe for temporary, kuti mupereke ndalama kwa iwo waja. Amazitenga ku Satanic Discipleship Sects. Chifukwa chake ndimati mpingo wa mulungu ndikusoweka mapemphero okwanira kwambiri, chifukwa this is critical and this is crucial evidence
nkhani umboni kani ndi ovuta kwambiri, sakumva tu munthu. Ndikudziwa kuti ndi zovuta kumva chifukwa ichi chindi chichewa chimene ndikufotokozachi, koma tamverani ana Mulungu, muone kuti kumeneku kumakhala Queen of Heaven, ena amamutcha kuti Diana, ndipo ena amamutcha kuti Mary kapena kuti Maria. Tamverani ana Mulungu, mzimayi ameneyu ndi amene amatchedwa mulungu wa mkazi. Now, kuti akakhale TB Joshua ndi kukakhala sopano spiritual father. The word spiritual father imene tikuimva ndi imene timaimva mumawu a Mulungu, mpingo wa Mulungu mulibe spiritual father. Spiritual father ndi Atate kumwamba. Chifukwa chani? Bible likuti amene amabadwa mwa madzi ndi mzimu, ngati udzabadwa mwa sopano Nikodemo udzaona ufumu wa Mulungu. Now, munthu amene amabereka ku uzimu ndi Mulungu, Tate wathu ndi mmodzi. Sitima inakukhala ndi ma spiritual father. Now, the word spiritual father ndi chiphamaso chimene chapusisa anthu ambiri ku dziko lapansi. Ndipo ine mpingo wa Mulungu lero ndi ulule pa kunena kuti ma spiritual father ameniwa akamanena kuti uyu ndi spiritual father wakuti, kumakhala ndi chinsinsi chimene chimachitika chifukwa kugonana kumakhalapo, kuti mprofeti amene akupita kwa TB Joshua, kaya akupita kwa Bushiri, kaya akupita kwa ndani uku aneneri amene mukuadziwa, ngati mukufuna kuti ameneyo akatchedwe spiritual father, ndiye mukaone akutchuka. Chimene chimachitika ndicha kumakakhala chipembedzo chogonana chimene chikuchoka pakati pa Venus, Queen of Heaven, Diana, komanso Mary, amayi a Mulungu, amayi a milungu. Sanamve munthu. So atate awa, mani uyu, mkulu uyu, anali membala wa chipembedzo chimenechi mu satanic discipleship sex. Ndiye kuchokera ku satanic discipleship sex simungalowe mmenemu mpaka na mutabadwa mbanjali. Ndiye mukabadwa mumakhala anaja mumachula atate anu amene anakutengani ndikukakulowesani mu satanic discipleship sex. Akakulowetsani mmenemu nanunso ndikukakhala maprofeti kwanuko mumanena kuti ine spiritual father wanga ndi wakuti, koma amakhala kuti anangona munthuyo whether they like or not. Ndipo sangafune kumva zimene ndikunenazi chifukwa ndikumene kumachokera mphamvu za uprofeti kuti akayambe kunena kuti ine spiritual father wanga ndi wakuti, anagonedwa. Ndiye ucha ndi chimene chimakabadwacho, ndi pamene paka makabadwa mwana amene amakatchedwa kuti prophet. Wabadwa kodi zikumveka zimenezi mozama kwambiri. Ndimafuna ndikuuzeni kuti nchifukwa chani mkulu ameneyi anatchedwa kuti spiritual father wa anthu ambiri amene anayamba uneneri. Mungandivomere kuti zama uprofeti zinadziwika kwambiri kuuka kwa TB Joshua ku dziko lapansi. Kumbuyoko zinali apo ndi apo, sizimadziwikanso. Koma atabwera TB Joshua ndi kuuka ku dziko lapansi, ndi pamene sopano tinayamba kumva aprofeti chakuti aprofeti uje, aprofeti uje, aprofeti uje. Chinabuka chimenechi ku dziko lapansi. Chifukwa chake nchani ana Mulungu? Lero ndikuuzeni chimene chinachitika kwa mani amenewa. Munthu ameneyi kuti akhalepo, ndanena kuti amene muli ana a TB Joshua koma ndinu maprofeti, mumanena kuti spiritual father wanga ndi wakuti, mumakhala kuti munagonedwa.
simungauze abantu simungavomere nkhani munganditengere ku koti mungandivute mwakuti mmene mungafunire kapena kufuna kundipa koma this is the chimene chinde choonadi chake chifukwa the word spiritual father samakhala munthu m'baibulo amakhala mulungu. Ndiye inu mumakhala milungu yanji mumayika bwanji atate ena Bible likuti musakhale naye atate wina koma mulungu yekha musamamutche munthu wina atate koma ine ndekha. Ndiye ife tikulimbikitsa kuti anthu ena azikhala mafadhala a ife ndikumanena kuti spiritual father anakuberekera kuti chisembwere chake chinachitika kuti ndiye ndikukulozerani kumene ana awawa anabadwira. Ndi TB Joshua anabadwa modabwitsa kwambiri ku dziko lapansi ndi chifukwa chake anakula ndili ku uzimu. Anabadwa bwanji TB Joshua? TB Joshua anabadwa poberekedwa ndi the spirit of mangalamusi. The mangalamusi ndi spirit imene inagona ndi mani amenewa kuti TB Joshua akabadwe. Now atagona ndi mangalamushi. The mangalamushi ikakugona mukamabadwa mumatuluka awiri mumakhala ndi first image and second image. Ndikuti typical tikamaona TB Joshua tikapeza kuti nthawi yonseyi wakhala ndi first komanso second. Tidzakhumudwa kwambiri ndi chifukwa chani mkazi sadalole kusira mpingo uja munthu wina akudziwa kumene kuli second image ya TB Joshua chifukwa iye uja anabadwa kuchokera ku the mangalamushi kubadwa ku dziko lapansi ndi akakubereka mangalamushi spirit amene amakakugona pokabadwa TB Joshua kuchokera kwa mangalamushi anakatuluka awiri a TB Joshua amene amakakhala mkati mu sinagoge wina ali ku Prayer Mountain. Kutuluka mboni zina zikuuzani kuti ma service ena timadabwa kuti tili ku Prayer Mountain atitenga ndife ma disciple come at the same time service ikuyenda ku synagogue of all nations. Ana mulungu tili pa ulendo wopita kwathu ndipo chinsinsi cha mulungu koma zovumbuluka ndi zana abantu. Chinthu chimenechi ndi chimene chinampanga iyeyi kukhala tate amene wayamba kubereka maprofeta ambiri komanso amene anapanga kuti kingdom ya prophets ku dziko lapansi ichite shine. Ndi mwana ochokera kwa mangalamushi, the spirit of mangalamushi ndi amene anagona naye kuti akabadwe a TB Joshua awiri at the same time, first and second image. I was there and I'm a witness of this. Mpingo wa mulungu muzitipempherera kuti zinthu zina zimene timaziziwa ku dziko lapansi ngati ndikotheka mulungu atipasebe chitetezo kuti tikhoza kumazifotokozera mozama bwino zinthu zimenezi. Tamverani ana mulungu. Zivute zitani anthu amene abadwa kuchoka kwa mangalamushi kapena kubadwa kuchokera kwa anthu amene anaberekedwa ni mangalamushi ngati mmene anabadwira mane amenewa TB Joshua. Anthu ake pamakhala povuta kuwagwira kapena kuwazenga milandu. Pamakhala povuta kwambiri. Pamakhala povuta ndi chimene chimakayikitsa kuti achimwene boma la South Africa linakanika. Akoza kukhala kuti ndi zizukulu za mangalamushi. Koma tichisunge chimenecho ndipo tichichose maganizo. Kodi zikumveka zimenezi? Sono pano ndimafuna ndimalize ndi mbali iyi yofunika kwambiri kuti mpingo wa mulungu muidziwe imene mkuluyi anali. Mkulu ameneyi analinso mu gulu la zipembedzo. Now ine ndimafuna ndinene kuti tikayere maso bwinobwino kapena munthu amene anga kuyereseni maso ndi kudziwa chimene chikuchitika ku dziko lapansi ayenera kuti munthuyo anachita nawo maphunziro a DBS,
sono kunja kuno kuli DBS ndi mnyamata ameneyi anali mmodzi wokhala mu zipembedzo kapena oyambisa machalichi amene amatchedwa kuti DBS. Koma tikafika pa DBS ana mulungu tinyamuke ulendo koma ndi chikhulupiriro, ndipo mulungu wakumwamba atipase kuthekera kupemphererana kuti akatipase chitetezo chokwanira, chifukwa izi ndi nkhondo zimene tikuziyambazi. Tamverani, mukanena kuti DBS ndikufuna kunena kuti chani? Ndikufuna ndikupaseni kuti kodi chalichi cha DB Joshua chinali chani? Chalichi cha DB Joshua ndi membala, mukampeza anasaina kalata ya umembala mu gulupu kapena kuti mu gulu la DBS limene limatchedwa kuti different branches of Satanism. Kuti mumvesese za DBS kapena kuti mumvesese za maprofeti ndiye mwapange kakireti powawerenga mwayike poyera, muyenera kuti muchite study DBS, different branches of Satanism. Chimene chimpingo wa mulungu ndi chimene tsopano mungakachipeze kuti ndi chifukwa chani potuluka ku chipembedzo cha Satana tinakafikira ku SDS, tinakafikira ku Seventh Day Adventist. Ndi chifukwa chake nchani? Ndi pamene pa DBS, the different branches of Satanism. Different branches of Satanism ili kuzigawo zonse za dziko lapansi mwa njira iyi kapena inayi. Koma kuchipembezo kuli ma different branches of Satanism, ma DBS mwa njira ina. Ma church anu it's another organization ya Satanism. Mumakhala kuti mwalowa mu DBS, mu different branches of Satanism. Mukanena kuti different branches of Satanism ndiye kuti mukufuna musanthule ma branch, zigawo zosiyana siyana za chipembezo cha Sataniki. Kumene ku ana mulungu ndi kumene kunatsegukira maso anga ndisanabwere ku chikhristu, kuti zambiri zimene mumaziona lerozi mukuperekako cha 10, mukukavinako, mukukapembezako, kutayako chuma chanu mosasamala kanthu. Anthu ambiri ali ku another satanic organization mdzina la church, chifukwa amakhala kuti ali mugulu la different branches of Satanism. Mukafuna kusanthula ma different branches of Satanism mumatengedwa ndi kuyikidwa mu Christianity limu, Christianity world. Ndiye mukapita ku Christianity world ndi kumene mumakapeza ma branches a Satanism atatsegulidwa mdzina la chalichi. You need kumvetsetsa, ndipo ine mpamene ndi matambuye mundithandize, chifukwa kumene kwa na mulungu ndi kumene ndikuyenera kuyambira kuyala pamwamba mpaka pansi kutchula mayina amene ali mu DBS, different branches of Satanism. So pano mu different branches of Satanism, Church of All Nations chiri mu another organization of Satanism. Chifukwa chani? Tapeza kunena kuti mzimu uja taufotokozera umene unambeleka TB Joshua. Kodi tikumvana na mulungu? Umene tapeza kuti unambereka TB Joshua ndi umene timaufotokoza uja mozama bwino, ndipo tapeza kuti kuchokera ku umene mzimu umenewu sinanga nkumene tapeza kuti achimwene aja anabadwako nakakhala sopano spiritual father wa anthu. Ngati akubadwa kuchokera kumene kunde kuti chipembezo chimene munthu ameneyu akuyambitsa chichedwa cha another organization of satanic. This is another branch kapena kuti the satanic branches of chakuma chalichi chakuzipembezo. Koma kuzipembezo ndi another organization. Ndikukhulupirira kuti mpingo wa mulungu tikutha kumvana bwino bwino mmene ine ndikufotokoza nkhani imeneyi.
pomafotokoza kuti ndi another the different branches of Satanism. Ndiye kuti chimene ineyo chinandipangitsa kuti tikajoyinane chifukwa timadziwa tili muchipembedzo cha Satana kuti kuli matchalichi amene ndi branch a Satanism. Ndanena kuti mukazafuna kudziwa ngati internet idzakupaseni mudzagugule. Sindidziwa ngati anaziyika pa internet zinthu zimenezi, I don't know. Chifukwa zili ndi security code, so sindikudziwa kuti security code imeneyo kuti ikugwirabe ntchito yomweyo. Ine ndikazayipeza ndikuyikumbukira ndidzakutumizirani. Mukadzayika mawu akuti different branches of Satanism, ndikadzatumiza kodi yolowerayo muzapeza ndandanda wa machalichi, kuphatikiza machalichi anu mukapeza kuti ndi another organization of satanic. Kodi zikumveka zimene? Different branches of Satanism imakhala imatakukhalanso zipembedzo za kudziko lapansi. Now, ndikamapereka umboni wa mkulu ameneyi ndikutanthauza kuti ngakhale chalichicho mu inner circle chimapezeka nawo mu another branch of Satanism, synagogue for all church. China inenanso kupereka nsembe munayiona ino kukufa wanthu. Alipo amene angatsutse kodi kuti kunadyedwa wanthu ku synagogue of all nations, chifukwa it's another branch of Satanism. Ali mbungwe la DBS. Ndi mukafika kuti mukufuna kugendedwa myala kudziko lapansi, ndi kuti muyambe kusanthula ma-organization azipembedzo amene ali mu DBS. Simungalankhule another branch, different branches of Satanism osachulapo za machalichi. Koma siko kakwayo musamadabwe kwambiri mukaona kuti kwauka prophet kudziko lapansi amakhala kuti akuuka pa chifukwa akudzutsa the another branch of Satanism. Mmene kwa DB Joshua akumwalira ndi mmene mwaona muja kuti atidzutsira kakande pa Uganda. Nkhani yosausa ana Mulungu, ndi nkhani yosausa ana Mulungu, ndiyoopsa kwambiri chifukwa inuyo mukuganiza kuti munalowa chalichi koma muli mu DBS. Ndipo mpaka pamene tikutchula ndandanda wa makachisi kudziko lapansi amene ali mu DBS ndi pamene maso anu adzatseguke. Koma poombera mkota ndimatulutsa mawu akuti ambiri tidzakhumudwa tikakafika kwathu, pamene zinsinsi zidzakhale zikuonekera. Mpingo wa Mulungu, imene DBS iyi ndi nkhani yosausa kwambiri. Amatifotokozera tili kuchipembedzo chimenechi monenetsa kuti synagogue of all nation, it's another branch of Satanism. Ndiye amanena kuti mukaziwe kuti imeneyi ndi another branch of Satanism. Number one, mukaone anthu amene amasonkhana, kumasonkhana anthu amitundu yonse. Chizindikiro chakuti malo amene mukupembezawo it's another branch of Satanism. Number one, ndi msonkhano wa anthu amitundu yonse. Ndikanena kuti anthu amitundu yonse, sindikunena ajewa, sindikunena alomwe, sindikunena ayawo akasonkhana pamodzi kuti ndi amitundu yonse, ayi. Koma ndikunena anthu azikhalidwe za chikunja chawo chikuchipasa mwayi kuti chikapange exist pamalo opempherera. It's a sign akuti chanucho it's another the different
different branch of kapena kuti another branch of Satanism. Ndi kusonkhana kwa anthu a mitundu yonse kumene ine nditatuluka mu 2019 ndidayamba kukufotokozera kuti pakachisi wa Mulungu sipafunika anthu a mitundu yonse adzipembeza nawo. Sindinkanena mtundu wachiyawo, koma ndinkanena zikhalidwe za mitundu. Munthu amene kwawo amavala zazifupi apembeze nawo, amene amavala trouser apembeze nawo, amene amavala maminisketi apembeze nawo, amene amavala zodzola zosadziwika bwino ndikuti mitundu yonse mwailola kuti ikasonkhane. Mukadzaona ena apenta, ena ali mushoti eya, ena sanapimbe, ena apimba, muzangodziwa kuti it's sign number 1 yakuti pamene kupembezapo it's another branch of Satanism. Hani osausa ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu ulendo pamene wasala pang'ono kukocheza sindikudziwa kuti muli mu organization iti imene mukuzikonzekeretsa popita kwanu, muli chali chichanji mwatsoka chanucho chili mu SDBS, mpingo wa Mulungu. Different organization, different churches of Satanism. Ikuchitika ku dziko lapansi mumadziwira kusonkhana kwa anthu a mitundu yonse. Kavalidwe kakuti munthu akhoza kuvala mmene angafunire mopanda chilongosoko pampingo, mudzadziwe kuti imeneyo ndi different, kapena kunena kuti imeneyo it's another organization of Satanism. Ndi chifukwa chake nditabwera pa Seventh Day Adventist pamene ndililero pa nditalowa mkachisi wa Mulungu, although ndinkaona ndili kunja kuti ndilowe kuchipembezochi, ndipo chimenechi chikandisunga potumikira Mulungu kutsatira zinthu ziwiri. Ndikakhala Advent oyembekezera kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, mmenemu ndikakwanisa kusunga malamulo ndikukhala Seventh Day, ndikakhala mu Seventh Day mu holiday, ndikamaka joina chipembezochi, ndikamaka lowa ndikuti ndikukalowa mu holiday. Ndiye vantu maganiza kuti nalowa mu Seventh Day monga mwa dzina, ayi ndi malowa mu holiday. Chimene ndikulalikira konse kumpingo wa Mulungu ndikwalowesa vantu mu Seventh Day mu holiday, sindikwatulutsa koma akulowa mu Seventh Day mu holiday. Ndiye ndine ndani wachipembezo chimene chingaziphatike ku holiday koma chisakukhala mu holiday, chikuphika mpaka 10 koloko ya usiku, sabata losasamalika, chaliswa sichili mu holiday, kuvala mosalongosoka, kuyika ndondomeko za chipembezedwe kachikunja, kuguba, kuvikika matepi, mabandana, kukalowesa mu holiday mucha. Ndiye tikuzuzula zimenezo. Now, tikamati chokani pamene pa sitikunena kuti mutuluke koma mulowe mu holiday. Seventh Day, it's a holiday. Uzichita exist in holy pomulemekeza Mulungu. Ndi chipembezo chimene ndili, ndipo palibe chali chichina ndi Seventh Day. Chifukwa cha timakhala kuti tikulowa mu holiday. Ndine ni madzalowa mu holiday mo. Chijewa chikuvuta bekumva mpaka pano atayibwatuluka Seventh Day janso akayamba sozina ziti ndili mu Seventh Day sindidzachoka. Ndi pamene Mulungu Ellen White amati osadzatuluka mbwato ngakhale na mondo adzavute, sitidatuluke. Hayi ife samenewo, ife chakuti ayi tili mu holiday. Tsiku lolemekezeka loyela ndiye ndimene ndinalowa mwine, limachedwa Seventh Day. Kumwamba kulidziwa, kumunda wa Eden analilengeza holiday, ndikumene tidalowa. Na mukalowa mmenemu mumakhala kuti simuli ofunika kukhuzidwa kuti chikapezeka kuti it's another
church of Satanism. Ayi, kodi zikumveka zimenezi? Sikhalanso branch ina ya chipembedzo cha Satana, koma chizindikiro chakuti sopano chinthu ndalowachi ena sakuchimvetsa ndiye ayamba kupita ndi zikhalidwe zawo. Titafika pamalopa mpamene tikuzuzula kuti ayi mu holiday, mu 7th day, siku la holi, sitimapita ndi lipistiki, sitipita ni minisketi, sitimapita tikuphika tsiku lomwero, sitimapita titadya nyama za nkhumba, chifukwa tili mu holiday, 7th day. Mpingo wa Mulungu watumwi umayima pa holiday, umapembeza holiday, umakhala mu holi. Chifukwa cha holi imene anali nayo anaphedwa, chifukwa cha holi imene mpingo wa kumapeto ukhale. Ndikamati holiday muzinena kuti 7th day, chifukwa cha siku la nambala 7 la holi tiphedwa kutsogoloko. Koma osati ngati chikalata cholembesera kwa DC. Nikaine mamveka kaya, sindikudziwa chineneno chimene nimalankhula kuti ndikumveka. Mpamene vena chineneno chinadza wavuta, atwayibwa kuoneka ngati atulukaso ku 7th day kuja akuti tikupita ku mpingo wa Mulungu. Ayi, ndili mu 7th day, but pa holy day ndi pamene pamasonkhana ana a Mulungu, ndi pamene amamanga ekereziya, pamene Mulungu amati mpingo wanga amanena pa holy day, pa 7th day, osati chi 7th day cha chikalata. Iyayi, chimene chikuswa ndi chimene chikutiswesa Sabata, ndi chimene chikutiswesa malamulo a Mulungu. Soti kunena za kumene mkuluyi anali, chipembezo chopachoka chinali mu DBS, different branches of Satanism. Kodi kaya ine ndikumveka? Ndimafuna kuti mundilole anthu a Mulungu kuti tidzimvesesana bwinobwino. Mukamanena za different organization, different branches of Satanism, ndekuti mukunenanso za zigawo za Satana zimene achimwenewa analikulambiramo. Ndiye mpingo wa Mulungu umene ndikuchitirawo ndi umboni kuchokera kuzofotokozera, kuchokera kuzolankhula zimene ndingakonde kuti mumve kuchokera kumbali yanga, za mmene ndingayikire komenti pa nkhani yokhuzana ndi m'bale wathu TB Joshua. Ndafotokozera momveka bwino zigawo zingapo zimene ndinayamba nazo. Ndinanena apo za discipleship, imene timaitcha kuti discipleship killer, iye anali mmenemo. Ndipo tinapezanso kuti m'bale ameneyo sanangokhala mu discipleship killer yokha, komanso anabadwa kuchokera ku mangalamusi spirit imene inangona ndi kukapanga a TB Joshua awiri. Ndiye ndimanena kuti chimene ndikufotokoza inechi ndi chamkati mwa mpanda wa chiphunzitso changachi. Mwa njira ina ndimafotokozera zimene anthu awawa madisciple wa sanakwanise kuzifotokozera mozama bwino, makamaka chifukwa chakuti chipembezo cha Satana mukamalowa, chipembezo cha Satana it's a system. Mumakhala kuti niyo mulimomo ndipo simudziwa, ndipo amene simudziwanu ndi amene mumamulemeretsa munthu amene akudziwayo, chifukwa amagwiritsa ntchito inu nomwe amene mwanzungulira kuti alemere pakupeza kwake. Ndi chifukwa chake ndikuperekera umboni kuti zimene mukuwamva anthu akunenazi
ndi zimene amaona kunja, koma akalowa mkati amatani ndi zimene ndakupatsani zija. Mundilole kuti lero ndikupatseni gawo loyamba lokhali chifukwa cha audio zangazi zikuoneka zotalika kwambiri, ndiye mundilole kuti ndikulekezereni pamenepa kaye nditakupasani chithunzi chonse cha zimene ine ndikudziwa. Gawo lachiwiri ndidzafotokozera ndidayenda bwanji pakatikati pa zakapo patabwera gulu limene limatchedwa kuti Emmanuel Team losogozedwa ndi anyamata akulasha amene anabweretsa ndalama za nkhaninkhani mu sunagoge kuti mpaka likayambe kuoneka kuti limene lija tsopano ndi boma. Mchifukwa chani pamene pali maprofeti pamazunguliridwa ndi ndalama zambiri? Tizafotokoza chigawo chachiwiri ndi chifukwa chani pamene pali maprofeti pamazunguliridwa ndi ndalama zambiri. Kungoti ndi profeti mukamuyang'anire ndi 2 days 3 days 1 week mukaona kuti wayamba kugona nyumba yabwino, wayamba kuyendera galimoto yabwino, ndipo ndalama zamba kuoneka kuti zikupezeka chisawawa pomuzungulira, kusiyana ndi ife amene tikungolalikira. Ine ndi mchimwene wanga Ganamba tinayambira mucha. Mutione muzabwere mupite kwa Ganamba mubwere kwa ine. Mutione ine pachibale cha ndine mukatipeza kuti ndi anthu oti kupeza kwathu ndikovutikira chifukwa chani uthenga umene tanyamula pa holiday pa 7th day ndi wamtundu wina, kulibe akamuna tatchulawa, kulibe milungu imene ikumpanga mkulu ikumakakhala ku Mount Prayer daily ngati munthu ofuna kupeza nkhope ya Mulungu. Ndi chifukwa chake lero anthu mukuwamva umboniwa akunena kuti ayi munthu amene ali munthu wa Mulungu, chifukwa nthawi zonse amasaka nkhope ya Mulungu. Ala Yeshua kuti amayiona nkhope ya Mulungu, ndipo iwo umamuona kuti akufuna nkhope ya Mulungu kapena mangoona kugwada ato ndikonse, kupembeza ndikonse, koma zimachitira determine chimene ukuchipembeza. So mpingo wa Mulungu, ineyo umboni wanga pa nkhani ya nkuluyi ndidzipita mu inner circle. Awawa ma disciple akufotokoza iziziwa tasiya amenewa afotokozeza kunja, koma ine ndifotokoza za mkati. Ndipo kuchokera pamenepa ndi pamene taonapo ifeyo kuti ayi the spirit ija itikuitcha kuti the satanic discipleship of sex SDS ndimene mukuona kuti kukutuluka mboni zambiri pa BBC documentary, chifukwa anali membala wakumeneku panalibe kuchitira mwina malingana mmene mumaonera kuti anali ndi anthu ambiri mu sunagoge, komanso dziko lonse lapansi linkamutsatira pofuna kumaonjezera mphamvu zoti adziona masomo ake mudzitseguka, adayenera kumaka mpembeza Mulungu ameneyi. Ndiye tinapeza kuti ku satanic discipleship of sex ndi kumene kumapezeka Queen of Heaven, Venus, Diana, komanso Maria, Mary tikunena uja amayi wa Mulungu. Kumeneko kazi kumveka kaya ndi kumene akuluwa anatumiziridwa Mulungu otchedwa Mangalamusi, amene anakagona ndi m'bale wathu TB kuti kukabadwe ma 2 image, TB Joshua second image, TB Joshua first image. Mundilole mpingo wa Mulungu kuti ndilekezereka pamenepa mpaka ulendo wina ngati Mulungu adzatikomera mtima kutero tidzapitiriza, koma Mulungu ayimenane ndi kukhala nane. Ndipo ndinene momaliza kuti mpingo wa Mulungu, abale tonse amene tikuchita follow maprofeti, tiyeni tichenjere kwambiri ngati nkotheka tibwerere mbuyo, tibwerere ku chipembedzo cha Mulungu, kuti tiyeni pa tsiku loyera pa holiday pamene sipamatheka kuti munthu akakhale ndi umembala ku SDB. Ayi, mpingo wa Mulungu Ambuye akudaliseni mpaka tsiku limenelo. Amen.